tigia akani we inje tigabandige. I am focused. I will go and we will conquer. Bakungu mwanzire wana perana kolire ebyo na tiga irio mwako yoyamo kanko na gwetaiga igonko batebinga kero na chete parliament ebante betia ebono turi affirmative wako genda abantu baino twagotomire ekero kyobo gabana na yogotoretera Nyamira next time. Igo bono iga abantu baminto egasi mbwatete borose nagambo na gotebinda abantu ngo next time unuka muranje no bugabanande bono mna na togoiriga na togoiri ekero kyobo gabana bwa Nyamira na abasoroira abantu baminto bagesima tiga tugwoki tugeta tochake kugwoki tokerete ekero gokeri tiga matebi monto gokereta seitabo getutu noyo morocho kurukutagora kento nkonyora gekena taburia na baletera elinde nkanyereta yagocha na bomuta gete tobera tokorera abantu baitemeremo tingobera kingonyora geke nareta kosena kikiagera gaiga koruria niaria inkakura tigambate mokankuru kuntogora bosa kerna rucha abantu bakuna koegwe bintu ngabatebi ngaseito na intwe koruria moni bakesani gochinyangori epale liko ikebe kweramwe ngakiyana na injendo bane pale limu aranja bekwe gazet igonye kanyererete igona atebyo manene bwenseiga bono gogotobekeraria seitali bono no ene no kutkoboli ri swali ngatuta mama kwani tam teyo ekera bantu nonyore barorire meremo dali baigo igo tugo sabanya sato konye muna tugo chake financial year na itu abantu baibage sima ekerego chaka ekogenda nande chikubwata gochia gachuba ward tonyore para yera ekerego koragaria kilomita anga tigotiga etire gaiga eikegesima nande chinde chirange tigotigara etirimboke gari machenwa eike nande garia junction ya Machuriat igabana moroje gonda ire osembogete timbata baria ndetarete binto nande nabatebiga onde tabaise gonkagera ngaga kungakira matiritiri ngase ngenchondo mokungu aye watweli amangana koro kuyobo gambi tabwati mokungu na mosaje obo gambi bobwato bongo onyo monto airwo bongo na endo airwe meremo nyasa omokonyiro airwe gazi gwetera abantu egente getangani nokorengeli na kinko kora abantu ababane egento kiakabere ingobwate binte bitegetenyore mbairere egento kiagatato noko kwana netingurunga koika abantu bali bangete chikura na bungochiera nande ngochiati nikogenda bosa so ebina bimbwate cherusa boronge mukamai mumanye tembere mayane ngokora abana baino be school bagasoma as a junior na ba primary egasiane no make sure our girls are in school and comfortable nite nkobagorera chi sanitary towel emiaka yonsi na abeira asemerene igona abeire kinko make sure na rendira abana na nachira abana balia elinde na barabu mambi na mambiende bacha kombwekana. Hiyo ndio kazi ambayo ninafanya. Egasi ende ngokora na hiyo koruchi tangia ase school. I have tried my best to make sure chi school chikoro kwa junior na primary chigotoka Nyamira yaito na arure chitangi ochache school echo chios. Na baigo nimbwate program yoko ligereria abana chintakana batabwatise na ngina chintakana chintakore naba akanere fees bali batabwati abaiboli ninje nkoba fees ase chi secondary school onye seita omwana onde gakarande entakane tabwatise na ngina ole secondary kamuranjera rotingenda ntabwati elieta liaye
It is part of the work that I do. Inemeremo elingo kora. Naende karongo eta igana nyorire kende. Nimanyeta abantu baito abagatumbaro abachande gete chinchera chions. Munabono abantu bari disabled. Sometimes nabakonyora bari kwenyara nono wochikokore gas. So once in a while ekarana nyorire kende abantu nkorengere limono nabwabo. Sometimes nababagoreri getamtam nabaletera. Sometimes nalgereria ababuraka batabwati kende kinkonyora ganto nanyorirense nabaletera. Abagotu sometimes kinkonyore karona inyoire mumanyeta no buone no sogete abana nabaino mbwata gesima nonya narwete gachubati nanyorete mwana onde nchenere nyomba bana mbwata nabaga bona karona inyoire chisokoro chirichi abana bane naronga bagotu baraba bwekaine nabaletera gento kerongota igo narate temire kokora birinko nyara bike abantu baminto naenda biseri mwangete tali abuke gokolegas igo nkoba in the national parliament area nene the highest house in the land so nkonya kobata imbiyama ekiagero monto gochor kogenda that place gokwanyora maskani yogo kumkurwa sabantu bamino so abanyamira every time I stand to talk I must thank you because ni numwagerire na ikirase na ikire na nyorira maskani na nyorire so maskani ali mbwata tali ayane na yaino igotiganya sabarende ali asemole elinde kotokuna kogenda mwana gusabera mwatusabera munatwarwete gatia ino tokuna kobakorere gas na ndo maete fefa ya nyasaye karegota teriko enda asekero monto oli arachorire ngakirio yomo nere gochiera bone fefe ye yachete gwetera asemole igo butambe na bomba nchete nande nabanyura inumuna naba kwaneire igo mumanyete nganimba nchete muna tuwa kwanire muna mondo chenko kongo na kolia mangana iga mumanyete ngabwana no ha mumanyete ngakande chikamati chana mole abande mumati mukaba muraminto abande mumanyete naba makobyara bone karo monta ikire so bali nabantu bamwa batali akwerra muna kwanta yani lero nalinde no mogokoma nene asengenjo inde nabantu baminto timatingi keri ngale gukwana usana echa chale gotera bangani ngabantu bagesima ngabata ina bata bangani umuntu oyoira ni esokorusi onyo ale kura nkonyora 100% ekara nko chirigereri chikura cyane na akeirwa matuka yose chikura sengo tangana sita igomoroje ntori abantu twanjaine kwa hivyo emeremeri muangeta na nje na make sure ngatinda abaho bosoku igonta keteko kolegasi abantu kumoko na mwate bunga omongino riero temire